Ya, maka dewasa yaro termasuk naso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syarrafal anam wa hassayna bi syariati sayyidina Muhammadin khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahidul qahhar wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ya ayyuhal muslimun al-hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Wa qad qala Allah ta'ala fil kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahud-din hunafa wa yuqimus sholata wa yutuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Sadaqallahul azim wa sadaqallahu nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wassakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, alhamdulillah bersyukur mapuji lo di jalan Allah Ta'ala. Oleh karena kita diberikan kesempatan untuk hadir di tempat ini melaksanakan kewajiban kita selaku umat Islam laki-laki, yaitu salat Jumat. Selanjutnya mari pula kita meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabah tentu mencari jaminan ini kutujunna betul tamakkadah dari keutama takwa malu-mulangga ipapole yasengi decing malumu ipapole yasengi Jumat malumu ipapole yasengi bantu-bantu pada terbatau yang ikut di daga tepen niya tau malumu tu papole ki yasengi adorakan malumu papole ki gaw-gaw na caceri dalam agama. Jadi yang mana perlu disukuluki lori pun Allah Ta'ala. Hadirin yang kami muliakan, karena ia kesempatan ini pada lawan imai pakabari paringarata namanya reki-reki amala-amala pura riba boleh. Tentu pada purana riba boleh dia sengi gak maraja, dia sengi kerbang, biarkan perlu ini
Maka saatnya kesempatan ini kita kembali mengoreksi diri kita, menghisap amal kita. Nasabah alam mastiasia iero amalata pureri jama waddi jaji natarime pung Allah Ta'ala nikia waddi tui jaji di natarime pung Allah Ta'ala. Di bulan Muharram ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan kepada kita serikom mengi engkeki menghisap iarega mat dikit poler yang malata ala rapana sidi amala pure papole ya kososoki papole amala dalam jangka 1 tahun jumlah amal kita 365 amal kita. Ya kularapanna adorakan yare gadosa ijama asosoki madosa dalam 1 tahun 365 hari 365 dosa kita 1 tahun. Jadi di gaga alasari siteta melo panenungan nasabay ko sasaki madosa 365 dosa kasitaw. Kaya daro pasabaran na rilang na hadis na Nabi Muhammad SAW supaya engkay malang diperhatikan aja nasiyasya iyaro amalata yare ga amalata pure ijama waddi jaji de natarima pungala Ta'ala yare ga waddi jaji na lutung ya amalata iya pure ijama. Maka dari Nabi ta al istigalu bi uyubil khalqi aja lalu di jama iya waddi ngirutung ya malai agar tung ya malai iya na itu ipoji sampai acacana padaktar batao iya malado ya kusiologi magalo bicara ta nikiaya kumabukoi dengan pajana to dicarita iya na cacar na gamay ya kupada ijama makuro de na gagay parenggarami de na gaga halang-halangan maka waddi jaji rontaki nasabak magay yang manibawang ibaca ipoji sampai cacatta pada terbatau. Selanjutnya ialah itu aja nijama ritujunna gauta si mata ipapawi puraki papau magasana gau deceng diga pajana ipapau ya maka dewasa yaro termasuk nasolangi amalata ya bahkan rilana akurangi napanasagi bunga latala maka aja nijama yaro gau nasaba waddi jaji nasolangi amalata pikoge gambarana yaro gambarana yana itu papade lona siddi tau mapangkau ke nainapa itarina butang ya sila nainapa ibolo bay maka dawak kelapa-lapa guna tau iya engkai magasan na mengungkit-ungkit dari amalan-amalan yang pernah diperbuat. Kemudian yang terpenting juga adalah denawandi ini si matang kaki berdiri tawe jadi berdiri ating na tawe ibadiri fisik na tawe denawandi nasa mau panu ibadiri makuro
Martumanan niya malata di nagaga nila yung narisisina kung Allah Ta'ala. Narimag ko nga ro, hadiri ang kami muliakan, padalawa di mat para kayo ngiwi, sarikom ni aja ni jama, nasa maupan na ijama yarodok makawadi jadi ya narutungi amalata. Kemudian selanjutnya, ya itu watulul amali nasa nabita Muhammad sallam nacangi nabita watulul amali marampi nawanawas tulimun limawa mapikiri digaga na jama mapikiri lo lolo mapikiri lo rimunri nikedigaga jama-jama jadi iya na puji agamata ang kibikiriki ijamai si bawa dece punna ya makin roja bajamata tentu mapacini poleri amarata ya apalagi masuki tahun baru Islam ini sebab mungkin amal-amal kita dapat diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang kami muliakan, kira-kira di dalam kesempatannya maksudnya wala sebagai keterangan barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Muhammad Fantahu amanah hukuman wa zajar. Asyhadu an la ilaha illallah wahidul qahhar wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimuna al-hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah Ta'ala bil kitabil karim, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala arba'ati khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wal baqiyati sahabati wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fasbagima yashkurukum wa salamun fadiyufikum rasulullah akbar Allahu ya'lamu ma tasna'un.